Bueno, otra aventura más en busca de las sabaletas en esta geografía antioqueña. Vamos a dar tips, formas de pescar la sabaleta, qué es lo más efectivo y cómo cuidar la sabaleta en su entorno natural. Bendiciones y vamos con otra aventura pues. Después de mucho rato, gracias a Dios, estamos en el río. Buenas condiciones, vamos a ver cómo nos va. Bendiciones. Mi compañero Alex, y cuidalas estas sabaleticas. Gracias. Chao. Baby, I'ma have the best fucking night of my life, and wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. 'Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life, and wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good? Yeah, I'm feeling alright. You know I'm down for whatever tonight. I don't need the final things in life. No matter where I go, it's a good time, yeah. And I don't need to sit in VIP. Middle of the floor, that's where I'll be. Don't got a lot, but that's enough for me, yeah. 'Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best. Torneo zona de pique. Torneo interno de sabaleta. Tenemos que cuidar los ríos. Tenemos los ríos de Antioquia para que alcancen estas tallas, 47 centímetros, 2 libras, 60 gramos. Sabaletas que las tenemos que cuidar. Es un compromiso de todos los pescadores. Let it go. Oh na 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 na, no, I don't care no more, care no more. Oh na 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 na, so come on, let me know, let me know. Put your hands up, na na na, no baby, nothing's gonna stop us tonight.
muchachos, terminando la jornada de pesca del concurso de sabaleta en San Francisco. Y nos encontramos con una paloma muy bonita, más de 40 centímetros. ¿Cuánto le dio? 43 centímetros, 2 libritas. Vamos a liberarla, muchachos. Un ejemplar muy bonito y muy escaso. Vamos a liberarla. Pancho, felicitaciones. Nuevo récord, dale. Una pesquita con los compañeros de Cascabel. Muchas gracias por la invitación. Hey, Juan Pablo, Jonathan, muchas gracias, amigo. You know I'm down.